Мангал Джей Терген кергеле болуын септен художник дизайнер иделяғы Игнатий Горов араз бұғылақ тағалақ мангалыры чөчуен тағарыр. Джонго сақағынан джей интерьерін оңырыр ұс масыны бұғылақ мангал оңырын тағарды. Таланна кейбартығыр жоғырдағы дейлерін екене қоса аттан спордуынан ұтымнақтық жарықтынар. Тұқы Квандоға арасы екеті күлләқ чемпионы. Иллен кемегер темиру харыр. Ус мангалыры кейірі керақси көрір қарабыл масыны бұғылақтыр. Идеті бі темиру ұстара бүлелері үрдіктік сыналатылар. Кеше эти бекке оңор битехеп деканада оңоктара олох импынчын пыгын көрөн үйретен баран оңор бала оор эти мангаллары бэте туһунан стиллах деп кыл эники дондор билден көстөн ияктарынады.